Guys, jotono no lamsogo haino hai ani vlogs ko. Hwnkhe tini ang phai sok paikha chini Tripura hasteni best female singer Miss Bipasani ni nogo. Hwnkhe belai khe khatungkha. Bipasa malaikha tabuk ang, chwng bini kulai bini je school porimani ah jagao ah thaio. Hwnkhe bini je nok kulaio, Ambasa kulai. Hwnkhe tini ang norokno kisa phunuknai Bipasa bo je porimani life o bini career o bo tamo tamo mankha. Tei bini chwrairok photo kisa phunukmano. Guys, jotono no lamsogo haino hai ani vlogs ko. Hwnkhe tini ang phai sok paikha chini Tripura hasteni best female singer Miss Bipasani ni nogo. Hwnkhe belai khe khatungkha. Bipasa malaikha tabuk ang, chwng bini kulai bini je school porimani ah jagao ah thaio. Hwnkhe bini je nok kulaio, Ambasa kulai. Hwnkhe tini ang norokno kisa phunuknai Bipasa bo je porimani life o bini career o bo tamo tamo mankha. Tei bini chwrairok photo kisa phunukmano. Mo hwnkhe Bipasani chwraini photo, naidi Bipasa oro tongo. Kwcharo khe Bipasa. Hwnkhe mo bini, abo hwnkhe bini tabuk as a present college rokni photo rok wngkhana. Aboni yagulo best wishes kaisa bono borokno rwkhana, kolom rok mankha bo. Aboni yagulo bini je career o tamo tamo ang phunukno. Mo khe Regional Institute of Paramedical ni and Nursing Science ni bo mo bini kaisa certificate haino hai. Aboni Bipasa tamo tamo mankha phunuk tongkha ang. Tarpore mo Kokborok Film Festival ni 2018 ni Best Female Singer Award, aphuru bo bai baksa ang bo mankha, chwng kwrwini mankha. Tei bini AGMC ni, mo tongo bini AGMC ni present kaisa bini college ni bini kapsil. Kwbangma mo hai khe bo kwbangma kapsil rok manjak, Bipasa belai kheno talented, tini bini nogo phai kha kwchangkha belai kheno. Twi rok nwnglai na de? Belai hambai ang nono Bipasa malai rwno tei swrapjani yagulo. Mo tongo bini ma. Hwnkhe kakino belai kheno hambai. Belai kheno kaki bo. Takhuk naithok tongkho Bipasani bini ma. Hwnkhe belai kheno kaham khe bwsa bwtwino pusika. Khe mo bini swi, bini swi mung tamo wngkha? Gulo. Gulo, teng teng. Mo wngkha chini Bipasa, the best playback singer. Chini Tripura ni 2018 o bo mankha ang bai baksa best female playback singer ni. Bipasa ni nogo phai belai kheno kha kwchangkha, kha tongthokha. Hambai. Ang logi tongo chini bai Sadhana. Hi. Hwnkhe bini ama song o nogo tongwino bono college pori rwkha, chwraini simi pori rwkha, tabuk doctor khai swnamkha. Belai kheno proud feel khaio Bipasa no twi, bini rwchapmung belai kheno kaham khe Bipasa, nini nok ang agi simi naina muchungmani, tini chwng nini nogo phai kha kwchangkha, hwnkhe nwng nini nogo chwngno as a chwng phaimani yagulo nwng Ang belai khe tongthokha dara. Norok chini nogo se tongnai ekdom jaga kom, hai phano nong oro phaikha, nongni mote khe phailaikha. Aboni belai kheno khakchangkha. Ang bo tubuna muchungo, hai phano tini se obo wngsio, hwnkha hwnkhe belai kheno tongthokjak. Hambai belai kheno, bai bai dara nongno. Ang khe sana muchungo Bipasani, bo sao jaga kom hwnwi, belai jaga kotor naina di. Belai kheno jaga kotor tei bwkha bini slai teibo kotor. Bo teibo torwi bwskango chini borok dophano, chini Tiprasano bo chubanai. Abo belai hambai Bipasa, nwng khoroksa je borok wngmani bagwi. Thank you so much.